wo ya oba wo so hu ofe wo te America na wo te no wo so la bo life but ultimi nko kitchen enko ya aduane na se da bia no obekọ abonte na akwakoto aba wow na se wo maame e be di be ma na temu a be ma no be ye fed up na Archipalago kura no eyo no two girl ni free o munte ni ye pa abusua ensem bi etwagu e wo social media no so about enua Archipalago ene ni baby mama aye friend Angela ene oba foforo Archipalago ahia no aye se muchu street nyakwa TikTok there friend sexy Afra abusua BeckyTv ene AdwenepaheneTv adon nsem num asuko aye den nsem num nkyerechire mu nyina de ebrew ekwan Archipalago efa so ehia ne baby mama no ekwan efa so omugya aye eno na Adwenepahene edebre busa edini Adwenepahene aka enkrata mu King Kong aka Fufokin aka Bema yefa ne yire nim enyefom aka mitwa na omati Mr No Pressure udima chia pressure by the ebefa wo yakọ ne say ene ba ne say share this video here dey emame na montwe enua Archipalago emla ha na montwe baby mama no eye Angela so nye de emla ha na montwe si oba won ne te eye sexy Afra so nye de emla ha abusia ensem nyina ne say na me twen a day bi say na AdwenepaheneTV ni BeckyTv akabom abe breaking nsem nyina down ma wo se nipa be baahye eye Archipalago pa dodo na so eye baahye sexy Afra ebi mu so baahye ne baby mama no na Adwenepahene be kyerɛkyerɛ nsem num na me kyerɛ mu wia na wo so do comment aba me mebu obi akun for wa ha me wia wangasa no na de yi aye de atu yi abusua ni nyina no say yenu Archipalago efri o my Ghana mu e na obeduru America bonten so Archipalago ba no betena ne maame enchen no betena ne maame enchen no ohunu se we ye bema eso gbo ne bra nto bra eso gbo ne so tu no kotena ba bi foforo no ye de ono ahan ne dan na Archipalago de yenyina nim sa Archipalago start videos no nye de enye ne we ye public figure Archipalago de bonu din obi ya de obi anim no na we na Archipalago e wo ho na Archipalago enya message e wo DM e wo hefa Instagram okohwe ya eyeye nuaba Angela na amassage Archipalago yi ana wonu se be ma soso de oba message wu na koye odo ho asem a wo ye de a oba ye de e de oba follow up Archipalago follow up nti eyeye nuaba Angela na ngasa no ya wo no awo Belgium ne maame ene ne papa nyina awo Belgium awo free Belgium eba America New Jersey ene obetena ye New Jersey ene obetena ye nti nya Archipalago nti na Angela efri eye Belgium eba America muntenie pa enya Archipalago nteo ene eni aba ne free Belgium eba America o Archipalago ene gen no ehia ewa America ho angasa gen no test Archipalago ewo Instagram ewo can say na Archipalago so e follow up eno musia no musia no na Archipalago odo asem ye de ebem odo asem bem na Archipalago so no ote eye Ohio nto Ohio na ye de ote no ena Archipalago kire eye Angela say sesia no baabi a wote obetu adan ka ebe a oba America foforo eno manye de enko yesa meso me yaba dwuma bra betena me nchen na me nhwew se de bema na oba ate o de wo hwe no no ena Archipalago so de yenyina nim se industry mu de ono angasa de enwom obato nwom wate ase eba ne bibia na o de ho ye de ewuram we na Archipalago etu eyeye nuabai Angela yi efree eye New Jersey ho ebetena nchen ewo Ohio na asetere ne mu ano na gene maame epa Archipalago asem muntenie pa young girls mo siso no monfa saade we enya adesua na gene maame no epa Archipalago asem e maame na ni baji e Archipalago ho e kira Archipalago se oda na se watimi ayi ne bana firi nkwaso mu baabi okokotena na ho nye de na ho nye na oda betena ne nchen ntekoduru baabi a maame ne ene forso Archipalago ene eye kanse ne baba no so omonye de omonwo na ope eye ebanana atune na so Archipalago so edi osie eyoyo ene oba ne yede ewo akra fefefe oba ba no omuwo wie no wo hwa ge na nkasa no ene start se wo polutu ensem bi about Archipalago aka kire ene maame because the way na maame ne pa Archipalago asem no at the short time na maame na start edidi Archipalago atem because so oba wo ta wale ase na bibia no be ko maame animu a maame no so yo ba tan nto wa try say obo protect ene baba no ntefa ho ema nsem ama ne baba no e ka kire maame no ntino maame ne benya wotan e de ma ye nua be ma Archipalago e de busia audio ni bi ho a wotimpo a ani enyan sese bi aseoba etimi di onna so be ma atem di Archipalago atem na we na ka Archipalago maame so etisim no ko di maame no atem a na ka koya abusia manso na ne nyina mu no e na girl no e na adwene se saade a ontene fie
because already we are no way the ekaka corner anweden and Archipalago maame epe obi krata edema again no say again no fa konkonko ye adwuma nti through that no and no plan is sa de a and Archipalago maame te wo nke betimi de akra na de ama no say won hwe akra no na komo nko adwuma because Archipalago maame e wo America hobi na again maame ate Belgium wa pene na again maame yes da bi o enkatama covid ne eba ye no a ne baba ne ewo ye na nko America ho Archipalago try man invite ba covid ntino ma me ntimo anya de anko ntino ese covid ne ebra se kakra no Archipalago de akra no eba back to Belgium honum ebre gen ne ma me se le be ya gen betimo anya de akwa ya adwuma ne nyina mu na ma me no edidi Archipalago atem but Archipalago de eburani egu no bi so hwe ewia so on yese se won ko bi afo mu a menya wadwen se won kwa na de unimado Archipalago de akra no bre na se ba no o Belgium no de akra no bre no wie na okoye na ne ba ne baby mama no start adwuma living adwuma bi yesi ya no oba no New York na oye dey ofiri Ohio ho ekọ New York so kwakwa ya adwuma wani twa distance na wo muso no ye emu wa nti New York no oba ne ko so kwakwa ya adwuma no a start ye wo hunu scanner eba no scanner mu edu no na ne maame esan eche na adwene ebeto ne tirim se bema na nete no ese watimi akwakonya adwuma na akra nso bedi me nchen de a bema no kwame mpana sembiem o kwase ampanyin o ejimifo onye obi a ne mabo Archipalago ato opa se medina tempa tesi an watimi akwakonya adwuma na wo ye de aka ho mema ne nchen abusua game so tie ne maame asem ai on ba tanfo ni bia mugum ma wale na ebia ni o gen tie ne maame asem na gen ko ka adwuma mu o ti living adwuma na gen ye na gen nse keska no gen no empeso ba Archipalago ntembiem we are bear mat semi fa wona ko wura nua be ma Archipalago shoesum we are ba fa wona ko wura nua ba no shoesum na hwa ade ntra gen no so le so be church on sem gen no obi eblemu na omblemu no ho no omblemu no maame ade ta adwen pan meka sa Archipalago try say gen no wakọ adwuma mpo no wanya adwuma wa start won krata asem ama Archipalago start gen ne krata asem an ko ye krata gen no betonya krata wa America ho atnas no ade ne krata aye adwuma because on na de awo and again na de obi krata na de na ye adwuma ti we ni nyina chi no ehwo apena again na maame so ati eye Belgium and o control ne baba no e wa America ho because of say ensem bi again di ka kire ne maame no enti no maame na benya Archipalago ho tan kese pa ba again ne papa ne de o de no pa Archipalago aye asem we ni nyina chi na again ne ko start adwuma na ne maame ne hunu scanner eba no bata fo no bebre sa no mote obe na adwene say scanner de okọ be ma ne nchen ya bema be just scanner through some tiba bia out in ka ho na scan team send bi bre me e o Belgium ma say because me enam your maame me na ma bre ho gen tie ne maame asem echusu adwuma na waye no over Archipalago gen ko tena adwuma mo says good mans Archipalago fra ne ne say oba ntimi ya bema o bra me nchen at least e bi krampo enem ene no man kakra kakra ne ekomodiem ebe boa gen se bema de wetimi ya de atwen abuso tio gen se obeka Archipalago se bema de se wo do betima de atwen na bema entwen na wo ba wote ho wa bra ukuta krata wota Afro flight e de ba Archipalago yes obi de na de adwuma but krata betima Afro flight de ukuta bia wo ukuta Belgium passport abetima de e de ba nti adentina bema na wono e boa e ye on krata asema wo na ne maame asan pe obi krata asefa ye adwuma no we ni nyina chi no bema no se bra na be di holidays e won nchen because one na wo e na modem ba no abre oba ne maame girl no e disappoint Archipalago pa says good mans me adwen pan na nya da me de metimi mintumi sa ade no se oba me na otie na ye nyina ti kro ba akoso but different city and why the country ba ko ne ti o different city no akoso na se be oba se opem e wo akomam na nya wo maame ana obi na e se wadwene a ade ntra akọ adwuma mo nti se be oba nti unya atenka oba wa wo de e de ka ho betwetwe nti se bia minim se again ko nya boy bi e o ba bi okọ ya adwuma ne de a me adwupan de ende mintimi nkyere because ho de enya nuru ho ana ensi na Archipalago so e bema ono so entimi ntena saa o ni mfie de e ko nanim e se otimi de settle down eti when na Archipalago so ye se oba se si ano de me no nete says good mans nie maka jo se bra o me so beba eda timu so no wonya anya de anya adwuma no me na mtwa dan ka ntika wonya adwuma no na ka oye de wa try so be support efie kakra se na be ya ye nyina be try de abobra but me hunu se ge ne ma me no e na be ye problem e won finfini pa about time for no munte ne ye
na Archipalago ebre ye pa because na Archipalago kura no efie do no nya bi nye de eni mo nyina mo social media so when was the time a mo hunu say girl no etime ko wura kitchen eye aduane da ma Archipalago adi maame a wote be adwom a obaba etime ko America nko bi abrante eboa no won krata asemu wo ho no obaba no mpoduane mponim no a excuse me to say me dem me ka fat no girl no nim aduane se ko gina kitchen ko no aduane we ni nyina chi no abrante Afra Archipalago etimi efa no saa se wo de me do nti odora me do no woni aduane no akwempo na metra ho saa na woni aduane no a esa brofo be ma so woni aduane no a esa twetwetwe ho gu be ma so dia na we ni nyina nti ma me na ote be adwom no wonim saa no ma we se nyina but ene no mugu eye abrante Archipalago anim ase adenti a wakonya wo ba wone ne ekreke wakonya wo ba wone ne efa nti abaye lady ne ya se ebia won hwe ne ba babusua me adwom pan evidence upon evidence a me kuta kire se Archipalago busum bi ohwe ne ba no Archipalago etua sika eto eye girl ne papa accountum ewo Belgium hono maame no girl ne maame no atifie a wonya adwuma maame no so won pa Archipalago asem edede Archipalago na tempo to but atamdie ni nyina no wona Archipalago ba enete ena ma Archipalago so ena maami ene aban ehwe ewo Belgium ho woji akra no huska edi na se maami se wo tre wiase a wo baba ba wiase na esia wo no ma baba na aya abomwa no mamu blemu Archipalago e wo sem ni Archipalago de ni so ohye we stubborn but Archipalago na just so settle down ena oba no but wo na be ye kan so wajira ntemu e ma na oba na aya abomwa sesi ai Archipalago ebe ko Ghana ya o Ghana sesi ai o ye transaction e ma Ghana papa ansa na Archipalago ye de ko nti se Ghana e ba bonten sa Archipalago FSK enhwe ne bana Ghana munsiri hu oboa Angela no munsiri hu me adwen pan se me oboa because me evidence nyina de e wo Archipalago send this car e de ma akra no but ade ni nie contact de Archipalago ene ne ba no any contact but de wo mu nie Archipalago send this car through again papa so e ko si again ma so because again ma me ene etwatro e kire again Archipalago enhwe ne ba ndia ne ma me ne say Jesus kan dey edi ne pepepe gane maame no asa na odidi Archipalago atem enu ti gane maame no a block Archipalago gane so ena Archipalago any contact eye Angela no nti say beda na akwa no susa e beda na Archipalago etimi ne baba no akasa gane no maame etimi ye audio e bedidi Archipalago atem oye audio na gane maame ne kunu no eye gane papa no etimi gina kire e kire gane maame say jai sa atem de na wudidi eye wase be ma no anase wonana ne papa no jasa atende no batema enam se maame no ehunu se ne baba no asati adwuma enti wo hye ne baba no cheche wo hye ne peche se de be ya ne baba no ebetie na asem because akwa na bedi ne nchen ayede ahwie ba mu ntio esi ya gay esu e social media o chochocho caption for caption e ma manfo didi Archipalago atem se na Archipalago enti e no free Belgium e ba US e na Archipalago edna si baabi ena okofa oye oba foforo oye de wote Ghana na sexy Afra na asem kakara se onu so ehia broni bi a broni twa ntro bebre broni e UK woni twa so Ghana na so ehia broni de anu so ehia broni real ba broni we broni bi a onu colleague pa what is be ote kra nya de enye but nam sa brochi nti broni dwane num e kire lady no e ma lady no so ya de ehun so okay sasa bi wo de wonu no ba Ghana kra na mahu na bi Ghana de mahu yesa se bi a onye basa basa but lady no bedru UK no lady no hunu se nsama broni ne ka kire no nya sa ansem no emu no ba behu ye to hunu se ne se bi okotra ne hiem e wo Ghana kra na mfa so ya de e wo so nti sabio enye sexy Afra nti na Archipalago no de ene lady no entity yo ene nya Archipalago ene jai oba no muntenie pa ena sexy Afra no so no nya Archipalago nti no ne buro ne entamede ti yo sexy Afra na Archipalago de mimitimi hunu se nyankopon bi ena aka omaye de abom nti de empaibo eta omachi sa empaibo ne pese e bo na mu ye de ne because time na Archipalago ene e kan se Angela ne to no Angela yo bi am wife e penasem pa wife penasem ye pa ye nya ne bo mpa ye se oni Archipalago wetu de atena but Angela no enfa we entu no fo se next time no so ne be ma wo fro kokoshi ya ma on fa on ne be ma entam asem too much enkoma ne maame tio wo se esi ano ne be ma wo fro kokoshi ya
ma woni be ma ofo ne ntem ensem ebesi o ntem no ma on peja ankoma ne maame because ono na maame no ebenya atabi di ma Archipalago maame no so entu ne ba na afutuo pa maame ne ko gina ne ba no achi emo se no ba tan be ye bia no ba tan ne eye ba sa ba tan for no munya extra careful because nei obey wa ya abomwa no okofa be ma wo fra be ma no be san na wo so sa akoma wo ba no sa afutuo na oba no be sa akwa ya abom tu ena na Africa ni be ma bia na be hye ne bia no pa ba wonu aduane no a me ka no kora da kire mo ha Africa ni be ma bia be hye ne bia no pa ba wonu aduane no a hwe ne sexy Afra de aduane no a ena ya ase edge ena Archipalago wo ga na hwe nuane a lady eno no mani die hwe de ra ne lady echele e wo TikTok hwe de ra ne lady edge o mani ba we ni nyina echi no wo yo ba wo so hu ofe wo te America na wo te no wo so la bo life but ultimi nko kitchen enko ye aduane na se da bia no wo be kwa bonte na kwa kwotwa ba na se bi wo maame e be di ba ma na temu a ba ma ne be ye fed up ena Archipalago kura no eyo no two girl ni free fio munte ni ye pa Archipalago no two girl ni e free fio girl no engasa na be sa nioma egu eye one room e wo fio Archipalago e ko Ghana no tem Archipalago e wo US wo no ka se girl ne mla no girl na ma 6 months and over and girl na ma wo because so na girl na ma me e politigu ne ba na ye de etirim nti girl na ma me ehunu se Archipalago e wo Ghana pe e no soma ne ba no ka che ne ba say hey ko sa no ma ye de free fio nti tem Archipalago every Ghana e return ye no na girl na be packing no nyina wo fio e da gu e dan ba akum a wa sa say de e twin no ma ne kra nti se Ghana fo mo obi a blame Archipalago 100% say on wa pam e lady no on penu a konfa na ma bontan ma mekire lady na ngasa efutu a ne ma mede ma no ene lady na ngasa ensem bia we nteni ye ntino ene ma sa no ma nyina bai na mfimfi o ba bi no lady ne nua ba ko etu lady ne fo ka kire ne say ma on fa nsem bia besi fio enkoma ne ma me eti eduru ba bi na lady ne ma me no entem ye dey atete kakra nsatam no na life abrabo e kosomo ne Archipalago na ni je e wo mo ntem ba tam wa lady no esa ne ma benya contact na ape e na sa ensem nyina ye dey e start ya lady na adwene e say etensi ane de ye nua ba no ofa we nya futuo e na ayo yonga bia aso aburo kire say ba tam fo na mo wo a mo tete mo ma no mo ntimi nua enu aduane ofie no e ye very bad e de no a e hu hiye pa se broni kropo na akwa wale no a broni na akwa wale no obe prefer say obe Africa aduane na e da ma no ya mo ani abrofo kropo ebi mu atena pan broni ba no wetena or try the possible best to say obeti esua Africa aduane ama wide etuma ye bia mo wodi nti wo ye aduane na broni abegina wo nche no wo sua but ntufo about time for bia wo abrochire wo ne baba e wo abrochire a wo mpeso ba kire aduane no a no oja ne trasa enye se bo ya ase nkwa na wo de ko e ka ya ase nkwa nkasa bi ka hya wo fo lie e wo ho nka young boys obi aba wa ko dibi ba dia young guy ebe ye na adwene so na oba etra no ofradwuma ba ese otimi ye aduane e mani di se munyina mo ye adwuma kompona mu ni tama edu weekend nkwa de a oba ese otimi ko wura kitchen na otimi ye aduane ma okunu di because oba ye aduane ma ni kunu di a de no sa ba na ni kunu do no mo ebi den say sexy Afra e de aduane no a de na ya asene style bia bi age Archipalago yo aye so na Archipalago eti hoyi se si ahwe ni je wo mo ntem nti lady no e na adwene say se Afra no na age Archipalago free ne sam dia enye na kora bia na oni Archipalago angasa no ekonkon ho dada na konkon ho for so long time but Archipalago na ye na adwene say we senior man nti o ma abonte nye dey e mama mekasa e fa sa issue we say ho nti girl na angasa no na me adwenpahene so obi aba mo drop mo comment because girl no side no problem ka cry dey e wo ho se see akora ya say o girl ma me hoyi Archipalago e hwa akora no otuaka by say girl no etwa tro ndi ma me etwa tro e kira man for Archipalago e kohwini be ma won hwe ne ba no ama Ghana afo no e kira Archipalago say onim nyansa o de hwe akora but Archipalago so no send this kind kwa no keep a receipt no girl ne papa ena service kan ko kosi no so ti girl no e po bia bu send ska o musa ne ma me ne ye say ni kunu no first kan e ma na ni kunu no e first kan e ma no o say no bi say e koso a na say e ya ahomte kakra e no bi say e koso a e ya ye pa say ubesi obi a ope no na nipa no maame ana ne papa abegina mfimfin saa de bia no ya na meka na ma bom yere beki abaso me bom maame abaso because saa no ma nyina no ye ya fa bi mpan o ba so ko fam
na so oba no entimi anya oba bi otimi gina be ma na chi a eye empre go na beba awalejai na be de na beba entimi gina sa de we say so eye ka cha young girls no musi so no say so ne be ma kokotena o wa pa no ma me no omo tena ye no na omo de sa no ma no ko omo busuamu akomo jai ntuzo ye young girl na si so na so okofa be ma na ne tena be bobra e wa buruchira ha enya nsem bi ebesi fie ho no ene se okukuru e de koma maame ana wapa because maame ne papa de se bi e bia ye mhie ntino omo ba gina wachi na se be ma no so maame e ko gina on so na chi a montamu ntimi nya de enwoda sisi anu mo awo nta wo ba montamu a mo ye abusua nta abusua na mo ye no ai se geli se wona America o e se krata kra wonya nya bi oho krata krompo ne geli nya bi oho but amanfo didi Archipalago atam se ono nti na geli free bedroom ba but nya na kre o si again e wa America ho a se the beginning no medical head e kan no nta busua ensam de ye di akire ye pa de be ko twi e be ko breman no ye be bronto ga na maame no e na be plemu ne kase because ono e na fort no nyina gina no so maame obatan enyina ne baba achi ensena no eni di eye nase be ma atem sa di Archipalago atere audio so sa no ma nyina ya famo ntade bi ho a na se wo no wa ma bonta mekasa yesan e na bi na oba na jai na e de blame mama be ma no ba blame na se de ma oba no ene ne maame because oba na started Archipalago won sem koma ne maame ene ne maame so de atem ne die ano pawiera nwumle audios no di na atem di ne ba bi e kro ofri so nyina di atem as Archipalago maame anya oba atem bi otena echire din a ene so we di maame na to anka efe kanya fe itzenei sega na ti wo fa tu no fo ebia be ma wo fo ho ba kwa kosia no okosia sa be ma no a mo wukuru fie ho nsem emfa nkonkoma ne maame no onfa afie ho nsem enka fie ho no ntena se din no nsa bra bona wo bo no obo ne bra eye ono akasa na ebo ne bra because okwa adwuma mu no ane wan tu so adwuma no over Archipalago a wan tu sika no over Archipalago ne baba na wawo no na kasa no komotiw aye se ka nije a Archipalago ne nua ba sexy Afra LG keno na moje but who say eyoya won say onya broken heart wan fa Archipalago anya hwe satam no ka so onya type of bema ope but na yawa dwene say ka akwaje krata America krata no o satam na girl no Archipalago nya start won krata asem no now maame e pa Archipalago asem but tam na Archipalago start krata asem na no na maame nim say wonya obananya cancer lady na nya krata awie nsa dia ne yema start media Archipalago ani yen tan no but who say we are sad no Archipalago so jai bibiem enne wonam ne ba bi o wo so na ba bi ti Ghana for no muntensem nim yi ensem be na kre wo no BeckyTv na AdwenepaheneTv so na bede ubenya medu besia yesi wiase se wokoto se obi abodwo se ehia na wo so se nsu aide e de asiw de ho se na be ya ejai hye ne e ba wo so da aide wo so da so se na be ya wo fie nye de enhye abuso mo sam de ugbo awuramu a emu eden pa we e trending news ene da bonten nti meso de minim fa ho no a eye real na enya ntro no ma ba be kante again ma me se mebo a omra bonten no mekasa Archipalago se mebo a omra bonten no mekasa Angela se mebo a omra bonten no mekasa minim ba bia menya me so so ede efri oboso me kan for tap send eda ma tap edwuma de ko maso yasna oboso send diska efra ma no ne de ko Ghana tap app na me kan for da ma o first na use app na be nya promo code e AdwenepaHene no abogun be nya discount kama nyame oboso boss ase onhira onto nkwanem menu Archipalago odona wudi ne yero ho na di ne ye pa odona wudi no yero ho na di ne ye because sado we na nka odema obi no nipa no enti nipa no ekoje ne maame di mo na maame no so no epolutugu ne bana so na ne ba no akwakoye abomwan ka sam nko no nete nti mpa ya mebo no say lady na wona si anu nete sexy Afra no so no disappointment bi anya dey na mbotimi atena ama atamfo ani ayede awu oba ba ne de yero ho na hwe no maame no eso ma ne akra nya contact kra na send this kan ko e de akra no obenyini onyini a akra no fa receipt ni nyina de e kire no obehunu ba bia okuku free ye medu besia peace out odo mi kokro ma ba o na mpato ko e do he ma mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana maame na so wo fa send ni ska ni kwa so kokro na ma ye ne dey tina fi na send there e kwa ba tu na me announce tap nka dia tap send na no so ye dia apo aba obia tano dugu no phone so na wo dey register the send ska kofi ayente na hwe sir na wo kwa bo ko trace ka extra man mesraw me kan for tap send amount so you so iPhone and also betam no akọ App Store no download the go phone so Android phone so no akọ Google Play no download the go phone so mesraw and I will send this so mesraw o first transaction be no wo so wo hia promo code no so ba AdwenepaHene
AdwenepaheneTv AdwenepaheneTv. Yes, ntimpacho. Uboguma, uwo Europe on kwada ubenya 5 euros free. Before the some party for. Some can tap send edamount. Who America to Canada dia. Hey, mama, $10. To miss now, man, how about one say, and quite wanting to be a so pay. Mpacho, who piano no echo. Someone come wanting them. Download this year to the fee, Mpacho, not relaxing. No one's in Pio Quabonte. Me Quabonte. Mammy, now, dear, I am the company said, first one almost a credit card and come on. And that dear tap Polar Mountain was a decam for a bit more. Was it who shoot no more bank card, which means register as a list of debt. I tell you, Yatid, to tap a bar, I'm a here for, say a Sunday can call Ghana. Now, rate no so a come, you dear mammy. Miss Snow, make a farmer. Also, when you are may know about the power and tentum to Mr. Promo code the Bogum and Woodiam. I know 5 euros free. I know more Canada soon in US and so $10. Oh, say all day. I am a daddy for the only open. I ain't a tap here, come on. Hey, tap send Abusia, red to Mohene. AdwenepaheneTv otwa supre kwabra for wa ekwa bibrim han bafo otwa burumu odi putupurie buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi